Nyob zoo na, nyob zoo rau cov phooj ywg txhua leej txhua tus. Hnub no kuv tus me tub tsis tau zoo na, kuv tus me tub tsis tau zoo nws pw no na. Nws pw no ces nws yuav kom kuv nrog nws pw xwb na, kuv ib lub pob no. Nws tsis tau zoo, nws pw no ces nws yuav kom kuv nrog nws pw ces wb niam tub nyob no na. Cov phooj ywg, nej cov uas nyob rau ntiaj teb no yog cov ntseeg no sawv daws thov tsis pab rau kuv tus me tub os. Tus me tub tsis tau zoo ces nws twb ua los hnub no thiab no ces nws twb ua los peb hnub lawm na. Twb ua tau peb hnub lawm nws twb noj tsis tau mov li na. Noj tsis tau mov ces nws pw twj ywm no. Ces nws pw ces nws yuav kom kuv nrog nws pw. Nws puag kuv ib sab ces nws li tsaug zog na, nws thiaj pw tau. Tsis li ntawd ces kuv yuav nrog nws nyob ib yam no, txawm ua num los nyob ntawm no nws qhov muag saib ntsoov ces nws li kam na. Sawv daws nrog thov Vajtswv pab rau kuv tus tub os. Nws tsis tau zoo ces nws ua tau txom nyem ntsuav na. Nws pw ib tug zog no, ua los peb hnub los ces nws ntxaug tag li lawm na. Kuv ib lub pob loj loj no, tsis yog pob txhuv tsis yog pob ntxaus na, tab sis yog lub pob, xyov yog pob dab tsi, tawv tawv nyob no na. Ua los ob hnub nkaus, sab no tsis muaj. Li ntawd xwb os, sawv daws nrog thov Vajtswv pab rau kuv tus me tub na, kom kuv tus me tub tau zoo, kuv tau zoo mus noj num na. Tsis muaj dab tsi, yuav mus ua liaj ua teb, yuav mus ub mus no es tsis muaj twg zov me nyuam, yus ib leeg ces yus cov niam tub nyob li no xwb txom txom nyem cuag os. Sawv daws nrog thov Vajtswv pab rau kuv tus me tub kom zoo, nws mus kawm ntawv ces kuv thiaj mus ua hauj lwm na. Nyob li no xwb ces nws yuav noj mov los yus ntsaws rau nws noj, nws yuav pw los yus muab nws coj pw, nws yuav sawv los yus muab nws tsa sawv, yuav tso quav tso zis los yog yus nyob hos yus muab nws tsa puag nws mus xwb na. Yog hais tias leej twg hlub no los ho thov Vajtswv pab rau kuv tus me tub thiab os, txom txom nyem tsis muaj lub nyiaj txiag coj mus tsis tau rau tsev tshuaj na. Coj mus tsis tau rau tsev tshuaj, peb cov niam tub nyob txom nyem ntsuav tsis muaj ib txheeb nyiaj coj tsis tau mus rau tsev tshuaj, coj mus kuaj, coj mus kho mus txhaj tshuaj li na. Ces nws paub yog pw li no, yus ua niam ces yus ploj ntais qhov twg ces hu luj lawm luj lawm ces yus tab tab ncuab tsis xav mus ib qho twg, tsis muaj leej twg nrog yus zov ces kuj ua tsis tau hauj lwm li os. Li ntawd xwb na, mam sib ntsib dua. Yog tias tus muaj dej siab xav hlub xav pab no los ho pab kom kuv coj tau kuv tus me tub mus kho rau tsev tshuaj. Txom txom nyem tsis muaj lub nyiaj txiag mus ua tsis tau dab tsi. Coj mus txog tsev tshuaj ces yuav nyiaj ua ntej xwb. Es muab tsis tau qhov twg os. Yus tus me nyuam yog yus nplooj siab yus hlub hlub. Yus nyuam puag raws nws ib hmo ib hmo yus twb tsis xav tig ces pw thaum twg ces yus yuav kuv txhais ncaj npab coj rau ncoo nws li pw tau. Tsis muab yus txhais tes rau nws nco nws tshoov tsis tau zog. Yus tsis muaj lub nyiaj coj mus kho yus tej me nyuam, yuav tshuaj rau yus tej me nyuam noj cov phooj ywg. Li ntawd xwb os, mam sib ntsib dua na.